Tao mới bắt ra kita. Nghe cứ kêu đừng ra. Guys, hai làm sống là YouTube channel ở tin cảnh cái chung Kamalgat Bazar berai nhà lấy cái nào này bazar thắc lấy mani kini Kamalgat Bazar ni din ba Inke tamo mo kheteng paijak no norok no funugano choyawi nai tongdi norok ani blog no inke amar shopru video dayada o video no ang omo haike mane video upload khlaimani norok jada sajak kisa comment khai sabaidi hinga omo haike mangno videos namai upload khainai inke sonrok nai tongdi jaja khangka ka ba ano kisa comment khai sabaidi inke anga sik गोबां माने गोबां के मिनिट गोबां के भिडिअ आपलोड खाइमे फानो किसा के फानो भिडिअ आपलोड खाइ फुनुगै दङानो गेन रकानो सपोर्ट खाइ आंबो बाक्सा आनो लगे रुइ नाइ टंदे आनि भिडिअ न के जों ताबो खागै बाजार बेरायलाय दंलायो यांगो हगान 10 फालमानि जागा यांगो हिंके चिनि borok falmani jaga hingke naida ang phunugano bo jaga borok khe dugano asugoi mane dugan mari ang no phunugano pula phunugano ke borok kharma singjaja sorok kinaro se marja jamani tabuk kisa jaga bagai dare jaka saimi abuto hingke borok tabungi ko jaga se mane mekhiting rok falsiwo hingke naitongni joyo ang no phunugoi dongano Ang jaga phaiye sabo malaikha ang no phunugan nai do sabo malaikha iko yango sini Debbarma rok phalmani jaga kaham ke no phunugo siman he yango ani khoroksa ani bwkhani agini dol bohna klayo ngagai ani mwnai bohna klai do ekdom cute ke thujong nani bokhe cherai mani paikha ani yong bwsa bohke mwnai be malai mani jeng agi bo bai pura মানে ক্লাস মিডিয়া ফানো আনপি ni bwsajak ta bo apon pi ni bwsajak kusuta ni sai ngake bobai jeng tuition thalayo asuk free khai tonglai ma se nai disung kaji pai jeng alada ngi tha ta khe bo bwsa se mani paikha asuk cute bo bwsa manjak cute khai yong bwsa ngake sabo no ro yong bwsa rok mankha angke suk rok mankha kisa comment khai sabai jano angke to yong bwsa bo mankha suk bo mankha iko ta khe bo malai kok salai tonglai sung ge jeng khe bai ang kumui ngete chalo khe phailayo बाजारो तिनिके माने बतो पारागानाव काजेब्ला के हाइ बागै बाजाराव वासुसु ख्लाइलाय फुरगो मालायलायो कक सालायाव बाहायनो गे हायपानो बिनि नो के जों वासयापानो बेरे जागिया खुदो जे काय रहमानिता हामजोगि रह पुरन सिमिचिं बिनि नो बेरेलाय खंगे तिनि हिंगांके जों बबे मालाय हाला क्यूट खायना सिगि तो एकदम hengke tabu khe chung manai chungno bazaro malai jeske pano half day ni bini nogo eko hablai khabo khatangkha malai bo balokha habi thangni sawi chung tabuk bini nogo faijak hengke chungbo eko nogo thanani te bazar thangnani lama kaisa ngangke ba habi thanglan sino hne chungjak tang dorkha hablai kha hengke bo ching bini nogo thangmani tamu charkha ador khai nai tongdi angno phunugoi tongano iko yango motoro nemkiro wachino bagai chari tono ka ani yang busaka wachino thas ga sungjan hani mokbeti ke bagai chari tono ebre tam chanai bobai malai khang kanyo chungai tuition pori maro kai school thanglai maro apro muitu manu ta tonglai mani ba kaisa tonglai mani se tabu kagi ma tonglai khang ka ba muitu man ni tai tam khaisinai ba malai ne mu para jesu kono para ganang thung kaje ki thangang ka malai ne mu sung phani se malai mani tong phani se malai ma nyangi thaw joto no jani ja family busy ni thangai kai konai jani mona ya no ske maya khayo motor ang krak motor jaya ni bur motor bagai chari tono ge tabu khanga ke chung thangsinai no go ge mo hanga ke bini munai kusu ani munai an bini busla kusu tabo khai joto ni sai nge tab ko chung thalai nai bo iko ani munai sai sung nei phaikya berainya ni bini nogo gana ba gangke tabo nge chung nogo thanglai sinai ko chini yong busana ta tar lai tolai ko thanglai nya bagai ke so norok nai chung ni chayawi ekta kok sawan dang no ang je puila video khlai prun simi nai tongni choyo mang ni sajai ran nor khana sela cheda kisa comment ke sabaidi ang tam jani video khlai kya ka je buku kok phayang thau video upload khlai ni ga tam sanani am mang sakang mawan sugrau do gani yang ang chirai ro kesi jak diving khai tongmani ge tabuk ngang ge chung next
next day ni sarigo ko video khlainani bagai thangi tonglayo tamo video khlainani bagai thangi tongkai Instagram video khlainani hinui chung bai songbai ke thangi tonglayo monai songbai ke ngai chung camera stand kaisa na mani amukai nos tongoi thaka obo haino no nogo video samnani hinui stand paina mani baise video khlainani naitong sung tabu gangke norok no kisisa video clip phunugui risuano hingke naidi chung kaisa video khlailene naimasa amsukhe kokma banglayo yang chakhangke yang chaya hingake kunfuru video ni ko tamsani background phang naithok yang tongnai sirok pano phai tongnai hingke bai phano miliyang tongnai ang phano miliyang tongnai iyobo haima mangsung video kwbangma khaisok pura miliri mayang ta gangke norok boda obo hayang kisa comment khai sabai di hingke chung asu kisisa minute video khlaina naimase asu ke kokma banglai hingke album khaina rok tamang khana ang wana sugo markin bahke khai gangke ko chini final omong gangke chung video khlaile mani hingke judi noran video no chajak hingke like comment tei subscribe khaina ta pogdi hingke next video norok malai phinai hingke jotono no sari kaham tata haino hai naisingni tongdi ani next vlog no hingke jotono no sari kaham tata haino hai malai phinai।